So niaging adlaw ba gigutom ko past murag hapit na midnight ba yung nangita ko laming kananan and I found this place nag-serve og biryani og pares, lamaw og uban pa dapit sa Macrovel. So nakasuway na ba mo anang kanang suri-suri mo syudad ba kanang gabi na o kanina ta Santo Niño dapit. Yan namang gigutom ka ba yan murag nangita yung kag laming kanan bisan pag kanang hapit na stungang gabi o mani Santo Niño ba mingaw no gud kay ning rasa so nangita mi kanan na murag kanang lami ba kanang pwede makabusog o abre mo ning chowking pero wala niabot mi diri puwente dapit. Oh, so singit-ngit nang pwede gipawg nga na gud magsuga nagpaw na gong Christmas tree so mao na nakita mi kuan, nakita mi lugar so we ended up dapit pa dong sa Ayala and dire dapit sa Macrovel I found this place kani lamaw and beef pares sa Gorordo. Oh, na deserve mana kanino mo na special biryani na pwede chicken or beef may lamaw hotdog wala nasa kuan lami ni na curious yung kuan nilang biryani kay wow biryani ha na affordable. So, mo na akong gi-order, bay. O, mo yung nagada diri. So, order nag chicken biryani, bay. I know, dili na beef tao, okay. Mo na sige tag fried chicken. Pero mo na beef biryani. Pero nasa sila yung mga, mo na, batchoy, pares, og uban pa. Affordable na sad kayo ng mga presyo, bay. O na mga batchoy nila. O, beef pares. O, mo na takos-takos si Manoy. Mo na niya akong beef biryani, bay. Yan ang iyaba nagkuan ba kana mo nagkarang ilang braised beef butang on top of the biryani rice kuyaw sa kinakombo ba no wala akong gitilawan bay so maning release kuan Macrovel dapit padungan ng sa iya lagi kan sa dapit si AC ba padung Lapas Campo liko ka padung Ayala mo ni location ani bay nailami yung sabaw kada gabi sabaw pares og kaning laging beef biryani og akong amigo ni order og pares mami so mao ni mong dinner bay o dalawan na mao na tani biryani bay na beef biryani pares siya bay pero nasa special fried rice